Yun, may Kenya ginabe. Kenya ginalaw bab. Ken bitis mo bab. Tamaragol. Wala mo maragol ken. Yan. Grabe. Oh, nahilo na yun. Tulog na siguro yan. Tulog na yun. Grabe. Uy, marami lapad. May malaking gumalaw dito. Kapay mo to. So, kapay mo. May malaking gumalaw ano diyan? May malaki to. May umalog diyan eh. Ano na yun? Tulog na yun. Tulog na yun. Ay, grabe ulit oh. Kapay mo. Tulog na yun. Yan oh. Dito? Daming gurami. Malaki yung umalog diyan. Tulog na yun. Yan ba ito? Yung Ah? yun. Yan, nandyan. Na? Nandyan na. Tulog na, sabi ko na eh. Pala eh. Hindi yung umuga kanina. Aray. Hindi pa to. Na? Uy. Bah. Oh, tilapia. Oh, meron pa? Laki. Eh, tulog na. Malaki sa. Uy! Ay! Sus! Buntot pa lang. Buntot pa lang. Wala na to. Ay! Ray! Adol. Hindi talaga tatagal yung tilapia doon. Wah. Uy. Ano ba to? Kanina buhay pa to eh. Mainit kasi eh. Kaya bab. Meron? Aray! Yun. Laging kaya. Kikilob. May pipindutan na bab. Ang pilak naman yun. Yan pa oh. Karami pala. Ay na lang natin. Yan pa oh. Dakan pa gurami bab. Oh, to. Oh. Kumulo oh. Daming gurami. Oh. Lapad na pa mo. Lalaki pa. Tingin bab. Tingin bab. Uy, tayo pa kayo. Malaki? Oh. Ay, dalawa oh. Mag-asawa. Ba, meron pa. Tayo ba? Sana. Oh. Planted yata yan ah. Oh, uy. Nadukot. Kaya nyo lang yan. Dami. Uy. Yun pa. Yun pa. Oh. Kitam? Meron pa. Oh, meron pa dito ba po? Dami pang gumalaw. Boss mga idol. Lalapad. Lapad ng Pokemon. Grabe. Super jackpot. Papa. Linol yung buntot. Yun o. Mapas ng iki eh. Tara ba? Patama, tela mo kung biyayan. Uy. So. Ako? Uy. Da. aswang na ano. Sira. Ha? Tara ba? Ay. Yan. Patama, tela Swag. kung biyayan. Uy. Ayaw. May janitor dito, dapat malinis to eh. Uy. Grabe yung area na to. Oh. Sunod-sunod. Ba, meron pa. Uy. May gumalaw dyan. Uy, yun. Yun. Uy. Ayan. Yun, Kenya ginabe. Kenya ginalaw bab. Ken bitis mo bab. Tamaragol. Wala mo maragol ken. Yan. Grabe. Oh, nahilo na yun. Tulog na siguro yan. Tulog na yun. Grabe. Uy, marami lapad. May malaking gumalaw dito. Kapay mo to. So, kapay mo. May malaking gumalaw ano diyan? May malaki to. May umalog diyan eh. Ano na yun? Tulog na yun. Tulog na yun. Ay, grabe ulit oh. Kapay mo. Tulog na yun.
Yan oh. Ito. Daming gurami. Malaki yung umalog dyan. Tulog ko yun. Diyan ba ito yun? Yung, Maa. Yun. yun, yan, nandyan. Na? Na. Nandyan na. Tulog na, sabi ko na eh. Pala eh. Hindi yung umuga kanina. Aray. Ano, hindi pa to. Na? Uy. Ba, Oh, tilapia. Oh, Meron pa? apak. Laki. Eh, tulog na. malaki sa. Uy! Ay, Sus! buntot pa lang. Buntot pa lang. Naku naman. Sus! Yung sinasabi kong umuga kanina, so. Sus! Yun yung umuga. Oh, Sobra gasan mo, ka, gasan mo. So, Bre. ay, Sus! naku, koy, bulig, laki. Sus! Naku. Sus! Uhuy. Uhuy. Laki oh. Sus! Dumi, gurami pa oh. Yun tulo. Natin dun. Para mabuhay. Oh. Gurami, yun oh. Oo. Uhuy. Yan, yan na pasinan ba, Pang Mer?